Ngala ya Mona ni ri one ni artist na mina na kota ku na humesa ti-album kahle kahle ni ri one ni Ngala ya Mona. Mina ni Jamito na mina ni artist na humesa na mi album ya mina yi kona yin'wana ya kona so ma ni vona t-shirt ya ni hlamusela i Jamito Banani Mandla ya hi mina yaloye Jamito. Oh, me mi nga hlaya xikhipa. Ani NR, NR swo vula ntsena Nghalasi record. Me hi me Hanisi. Hi le tlhelo na humesa ni mu ni muhumelerisi ni producer. A ni fambi ni ri n'wexe ni ri wexe hi famba as hi ri team. A ni sure ku ni hlamule ku kongoma. Ahee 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 vaseketeri va vunanga lahawa namuntlha ni tshame na team nyenya hi leyi wa yi nga tshama laha mavoko ra mina ra xinene ni ta va vutisela ti swivutiso hi vunanga bya vona na gondzo ra vona ku swi yisa ku yini mahlweni aheri minjhani? Hey, kona minjhani? Kona minjhani? Kona minjhani? Pfukile. E ha mi nga chuhi ni. Hi toloverini. I tolovele kwini? Okay. Swa ti-interview. Okay, xivutiso xo sungula hi lexiwani xa ku team nyenya yi sungule rini nakona vito lera team nyenya ri ta ri huma kwihi? Un'wana na un'wana a nga hlamula ka n'we vanharhu. Jamito a nga hlamula leswaku yi sungule rini, mina ni ta hlamula vito ra team. Kumbexana Hanisi a nga sungula ku hlamula. A swi fambela yini? Team nyenya yi sungule hi 2015 loko ni nga hoxisi. Then vito lera team nyenya a hi ri busy na Ndabezi Thangala ya Mona va ha tirhisa vito ra Ndabezi. Xikarhi Ndabezi. Ta ha ri Ndabezitha after loko va humese album ya vona nge vulavuli swo tala yo album leyo. So a hi ri ku fambeni exitarateni endzhaku ka loko hi hete ku rhikhoda nyana a hi ho tekanyana just ti-clip nyana hi practice ma swi twisisa. Then va ve va vutisa mehe ku team leyi fane hi forma team hi nga tirhisa vito ra ku yini. Ai ya ni swi twisisa ku ya se hi ta tika. Ivi ai be swi ni tsandzile ku hlamula ku ni nga ku team hi nga yi nyika vito ra ku yini. Ivi vo va ku va ta na mianakanyo ya ku vito ra team ku va team nyenya. Ni nga swi twisisi ku va vula team nyenya ya ku huma tshumba kumbe so na ku heteleleni va va hlamusela ku team leyiwa i team yo nyenya swilo swo ka swi nga ri kahle. Kahle kahle ku enda kwalano swi hi tikele ngopfu ku name group leyi rhange hi endla album yi hela kahle kahle. Hi nga ri na vito. Then hi ya va na vito leri na risimu lera ra ku vanhu va ku tshuka swi ku yini hi nkanu swi ku yini na nyenya swi ku yini. Se hi dlala ku oh mara kumbexana hi nga nyenya swi swa ku huma ndleleni. Laha nga ta vito leriya yi vheta yi va team nyenya. Ene yi ve yi huma vhele vanhu va yi tsakela ngopfu. Ro sungula hi perform kun'wana la ka mageva hala hayi va cina ngopfu. Ya hi laha ni nga va ni bulukela hi ntangu kona. Swi lo ku ciniwa ngopfu. Okay, okay, okay. Na khensa ku va mi hlamule xivutiso xa mina hi ku kongoma. Xivutiso lexi landzelaka hileswaku album yo sungula yi hume rini, ya vumbirhi yi huma rini, naswona mavito ya tona ku ri yini, na ku xikongomelo a ku ri yini, and then mi fikelele yini. Mi to hlamula hi ku kongoma mi nga lehisi Nga lehisi. Mo ge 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 ya mahlweni. Hey, swi ta album kahle kahle yi hume hi June mara before album ku hume ti-tracks ta June. Ku hume Cold Ring na yona liya ya ku nyenya liya. The tracks leti a ti hume hi a ku ri March kumbe a ku ri April. I March. March. Ti hume ti ri March ti ri 2. Then ivi hi June ya humesa album ya kona. Album ya kona yi ve yi tirha kahle ngopfu va yi rhandze ngopfu va yi trenda ya Cold Ring na xifalo xa yona na hanyenya. Cold Ring na xifalo xa yona yo leyi a yi tirhaka ngopfu yi tlangiwe ngopfu ti-radio to tala. Hi ve hi kota ku kuma na award. Oh, hi loyi award loyi. Oh, hi ku award leyi. Hi loyi la xikarhi la. Hi ve hi kota Mi tirhini. Hi ve hi kota ku kuma na award ya yona ka Munghana Lonene. Yi tlhela yi nominate-iwa futhi ka ti-SATMA Awards. La yi nga ya hi tivisa Richards Bay ro sungula sungula loko hi tiva Richards Bay ya lwandle. Ya a ku ri mhaka ya yona ya team nyenya liya. Hi leswi hi nga kota ku swi fikelela hi album leyi yo sungula. Yo sungula kambe mi te hume 2001? 2015. 2015. Hi June. And then ya vumbirhi? Ya vumbirhi hume 2016, ne? 2016, yeah. Hi June. Ah, yona yi na yona yi nominatiwile kahle kahle, yi nominatiwile ka Munghana Lonene best duo group, yi tlhe yi nominatiwa na la best song of the year ka SAMA Awards, na best Xitsonga album. Hayi no, mi le ku tirheni swinene loko mi ze mi va mi kume sagwadi mi kha mi nominatiwa hala tlhelo, swi vula ku mintirho ya n'wina yi base swinene. Se like ti-challenges leti mi hlanganaka na toho tanihi hi team Nyenya, as a whole, hi tihi challenges letiwani? Ya, mo ni yi hlamulele ti-challenges leti ti nga koho as ku tirha hi ri team, i ku mi ta kuma un'wana i le Joni, un'wana i le kwini kwini, un'wana i le ntirhweni kun'wana, un'wana i nghena xikolo, ma swi twisisa? Se mi kuma ku nkarhi wa ku hi hlangana, hi fanekele hi sungula hi ku tshama hansi kumbe hi fonelana, hi byelana ku rini rini hi ta kota ku hlangana hi heta risimu kumbe album, ma swi twisisa? Se hi laha ku nga challenge, mi kuma ku un'wana i busy hi swa yehe kun'wana, un'wana i busy hi swa yehe, se swa tika, ma swi twisisa? Se hi dlina hi kume siku leri ku nga leri ku nga ku ku nge vi busy, hi kota ku hi tirha swilo swa hina hi heta, hi swi finalizer. Loko ku ri swa huma nkarhi wolowo swa huma, loko ku ri swi nyikiwa nkarhi hi yima hi rindzela nkarhi wa swona. Mo hi hlamula hi ku kongoma kahle kahle. Yaleyo kahle kahle, ku tirha as a team swi na matimba ngopfu because hi ri three hi na vuswikoti byo hambanahambana. Swi na matimba ngopfu for sure, hi swona swi nga endla ku hi vuya na award leyi, ma vona. Swi endla ku loko un'wana a ta na risimu, loko un'wana va un'wana a va a hlekete swin'wana, risimu ra kona ri hela fast, ma swi twisisa? Hambi today hi hete two wa ti-tracks, ma vona, very quick because hi va hi ri three, ma vona. Mara swi na ti-challenges ta kona because hi ri three, un'wana na un'wana i na ndyangu, ma vona. Ene u kuma ku mina ku ta hlangana hi 8, loko mehe 8 ka mina yi right, ka un'wana i busy. Nkarhi lowu hi nga sungula team Nyenya, mehe hi mehe ri one tirha na ntirha kule Kimberley, 1000 kilometers away from la, ma vona. Lava vambirhi a va ri xikolweni, a swi tika ngopfu ku va hi hlangana hi endla album, ma vona. Sweswi hi vulavula ku luya un'wana le ku tirheni, loyi le ku tirheni, mehe le ku tirheni, ma vona. Ku hi vuya hi hlangana sweswi, tolo luya un'wana a hi ri ku yimbeleli, a ta ta yimbelela ina, u kuma ku i le ntirhweni, ma vona. Sweswi a karhata, ma vona. So mara challenge leyi hi nga hlangana na yona as a team, hi ve hi va na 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 n'wana wa vusofa na vo kwala ka team yeleyo. Tanani na tona, tanani na Loko a nga tshama a famba, a hlanganahlangana na mintlawa yin'wana, a tlha yi bifa, ma vona. I be ngopfu ku ri vona hi ti-tracks, ma vona. So but anyway, i part ya vutomi na music, ko va ku loko tlhe hi kota ku vona ku ah no, hi ve hi tirha ngopfu before swin'we, hi ve hi va na miehleketo ya ku ah kumbexana hi nga tlhe hi vuyela hi nga endla swin'wana swa ku tlula laha, ma vona. Ya, i ti-challenge leti hi nga hlangana na tona. Hayi, minhlamulo leyi hi ku kongoma hi endle vutlhari swinene. Na ku tirha as a team, tirha as a team swa tikomba ku ri mi matured ka music, mi kurile swinene, mi tlhela mi kota ku hlangana tanihi team Nyenya, tanihiloko mi burisini ku mi hlangana na swiphiqo swa so na swa so, mi nga swi xaxameta hi ndlela yaleyo. Se ni kusuka laha as a team Nyenya, ku nga 2019 sweswiwani, mi ku kongomiwa kwini kahle kahle? Hi tihi tipulani ta n'wina sweswiwani? Team Nyenya, ma vona, sweswa 2016 yi nga humesi na? Yeah, i khale. Khale hi vavise vito leri kahle kahle. Vanhu khale va ri va hi vutisa hi rona ku kasi wa nga humesi, wa nga humesi, ku ri ku vanhu va kumi kona. So eish, xikongomelo ku kahle kahle a ni ma mi titwi tihiti letiya ti nga le ndzhaku le, i ku hi bulusa timbirhi nyana, hi twa ku moya wu bela kwini. Mara for sure hi lava ku ta represent-a vito leri ka inani leya Xigaza kahle kahle, Mozambique, Bushu, Phalaborwa, Giyani, hinkwako loko swi koteka hi ya oversea, ya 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 ba xibelani muyiza loyi wa cina, ma vona leswi a nga swi endla leswaku bulusa ntangu wa. For sure, hayi loko a ya bulusa le malungwini le ntsungeni, hayi hi nga vuya hi olole na mali ya ku antswanyana. Ya, se ni byele la, like vaseketeri va vunanga bya team Nyenya va nga langutela nghoma rini kumbe album rini? Hlamula njhani swo? Ya, vaseketeri va nga langutela single track, month end. Month end. Ya, tanihiloko ni twe Month end ya yini? Month end ya n'hweti leyi. N'hweti leyi? N'hweti. Kambe i July. July ya mafiend ya July. So va nga langutela single track leyi nga thyiwa ma 2000 hi yoho leyi hi mi tshembisaka yoho. Ku na yin'wana va ri swi lava balance na yoho nga ku ta va single track ti ta famba ti ri two mara no ka ni nga ri sure ku ku ta ti ta huma nkarhi wun'we na kumbe ti ta siyana ti ta siyerisana na. Se a va tshami va ri ndzini yi ta huma mafiendele ya July. Mi nga se ze ni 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 huma kwala ka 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 single track yeleyo ni twa ni ni ku title track leyiwa i ma 2000 yi nga yi yi vulavula ngopfu hi yini na Oh, nghoma leyi ne yi vulavula hi ku ma 2000 a va hi tivi kahle kahle team nyenya a va yi tivi kahle team nyenya yi khale yi ri kona Kona. ya se ma But 2000 loko hi giya a va ha yima hi tindlana van'wana va nga va tlhariha swona va so that's why ku a mi hi tivi a hi ri kona misakazweni ha ta mi cinisa. Ya. Yes. Hawa xivutiso lexi i xivutiso xo xo hetelela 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 ta swi basa swimbirhi mara i xivutiso xin'we. Mi nga vula yini ka vaseketeri va n'wina, mi nga va tshembisa yini ku ya emahlweni and then na n'wina ku tanihi team nyenya mi tiyimisele yini? As a team nyenya hi tiyimisele ku tirha swin'we hi ya mahlweni hi rivala ka leswi nga hi nga hundza ka swona endzhaku. Okay, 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 okay. Ya nakambe ku eda kwalano kahle kahle as team nyenya hina hi lava nseketelo ngopfu ka vaseketeri va hina va nga havi team hi ri tirhisiwa hi na vuswikoti byo hambana. Swi olova ngopfu ku twa risimu ri humile mara yi nga swi tivi ku ri te njhani ma vona. I twa un'wana a ka a ri dlayelela ku e xizele xa xa dlaya loko van'wana va nga ri kona hayi kasi heyi loko van'wana va nga ri kona va lava a ri ta va ri nga ri kona risimu ri dlaya twa nga wa dlaya means a vuya ma swi twisisa. So swi kahle hi ri team nyenya so hi tirha as a team hambi mi twa un'wana a nga yimbelelanga a swi vuli ku un'wana a nga vangi na nkoka laha ka track leyi. Ku va ku tirhiweni behind the scene so swi kahle ku mi va hi seketela ku nga vi hina a hi le ka mphikizano ka ti-tracks ta hina. Hi va hi karhi hi yimbelela ku risimu at the end of the day ri ri nandzika loko no yimbelela ni twa yi voice ya mina ri nga endli swona hayi Jamito ri nghena hi fo i vona ku ra ra ri endla swoho laha ma vona. So i xikongomelo xa kona so kahle kahle hina hi lava ku ta kurisa ririmi rerhu hi tlhela hi endla ku vanhu va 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 tsaka misakazweni kahle kahle. Hayi, okay. Hawa tanihi mina ni mi interview hawa ni khensile ku va mi hlamule swivutiso swa mina hinkwaswo hi ku kongoma ni ku tirhani mi ya mahlweni mi khomisa sweswe mi ya mahlweni mi ta vona swo tala. Dankie. Dankie.